Nijang Karbi Anglong, Arkoi chiklo niphai 26 arni Meghalaya pen ahoi Langkeroi Ingti Gaonbura arong Karbi Honghari Rongkhang Longri Amei pen patirpi ponsi Karbi Honghari adhorom aro amei keseng pon. Nijang Karbi Anglong, Arkoi chiklo niphai 26 arni Meghalaya pen ahoi Langkeroi Ingti Gaonbura arong Karbi Honghari Rongkhang Longri Amei pen patirpi ponsi Karbi Honghari adhorom aro amei keseng pon. Haladak kedo alanglitum dhorom kachingvui pen ajok penang an adhorom ke Karbi akhei tame akaprek kaprek adhorom si keparlodun-etlo. Bonsitame alanglitum haladak kedo Karbi atum Langkeroi along Ingti Gaonbura arong kadokave pen don 20 bak do. Halabangso arat ke ha Karbi akhei pirthe hachelo pu pen ke non pu arni ta karkli chipiju pensi dhorom puthi pachan bomlang pu pen ajok alanglitum Honghari adhorom chetene un-e pensi pini Arkoi chiklo 26 arni Ingti Gaonbura arong arat do-an chetongsi mekar mithur sarlar sarthe sarpi sarpo chetongsi Karbi Honghari aro amei seng ponlo. Labangso along amei along kachetongdun Rongkhang Longri Amei ameiphu Rupon Sing Teron lapen Karbi Honghari Tiripi Amei along pachethang abangphu Mensing Teron lapen ongdung kethek kere atum chetongsi pini mei ingsamjin pen alanglitum halabangso amei along klembangphu klembangphi chebak ponsi Honghari ansose porom puthi jutang jubat karkli chupheju kapangnang ponji aphan alanglitum arsikjik pen chethan pon. Lasi ili Karbi akhei ke hako pirthe keplang penta karkli chupheju adan adi kipi atum alanglitum chechini pame pen pini Karbi Honghari aro amei seng ponlo. Labangso amei along ongdung sarpi sarpo kibi kithi riso ejang chetongdunsi mei ingsamjin pen pajut pon. Alanglitum aphan Karbi Honghari Tiripi Amei lapen Karbi Honghari Rongkhang Longri Amei kedam atum aphan labangso amei kibi ponthek apot Sotro Ingti pen Karbi Honghari Tiripi Amei lapen Karbi Honghari Rongkhang Longri Amei lapen keklem bangphu bangphi atum aphan alanglitum kachoro pajir pon. Tangte alangli kachoro pon alamthe le angton pen arju pon thui sena. Tame halaso ahut abangke neli phusar, neli phisar atum abangke Honghari dhorom ke kethek pame pame atum. Neli phu atum ke Chojar Kri Sophoyo, Poktima Havar Hopat Rongker Rong-ok pu nang, hai ta neli phu atum ke thek-o. Lapen mephu ta tu, itum Karbi Honghari atum ke Dhowaidi Dhowaiyang pu do. Neli phu ke Dhowaidi lo, Dhowaiyang lo. Non ta hala neli phu Dhowaidi binong abangke non hal Rong Lingkreng pu do, non ke avelo, neli phu nelitum dolang. Atum ke Chomangkan, Poktima klem thek atum lo. Lasi nelitum ke dak Honghari nang seng chinglo, lapen ji kopi ji an mas ta nelitum ke keklem kedam kapatirpi atum dak border lo, lapen alongri abangke pen nelitum thanlo dak ke Amri, Amri longri. Pen border nai lo, laso arong kapether thip ke neli phu sar atum helo. Lapen si vangbom vangbomlo, pen mo pen neli than-etlo, hala neli phu sar atum angjir abangke Christian aphan ta dokok sitame lomso ko ke, halatum aphan ta neli phu atum ke kurban dia. Amat halaso ahut abangke non ason le Karbi Honghari dhorom me ta hoya tha lason kachethan chimum amei athai ta ave mati di. Amat halatum abangke non ta ilitum chini ke. Achiklo antin atum ke kaprosar amei do, jat do kachethan chimum do. Amat hala dak nelitum aphusar atum lo nangchepadon do, nelitum ke loksar lo. Halatum aphan abang chethan chimum halatum ke chidun ruk lo. Amatsi halaso ahut pensi Honghari abang kombom kombom. Sitame la neli pu arni sita inut Christian aphan ke neli pu ke Honghari vandetlo. Neli me lo lake. Neli ingjir ke non dolang, ta neli me abang ajiban di ano. Hala ke Christian. Kangbra supo thulang. Honghari nangpirin chu. Dak do. Amat non abangke lamu pen pusonsi Honghari atum ke halaso ke ahut ke kachethang kachimum chekere ta ave amatsi la kachini komre amat ako neli me abang ta Christian un thuyoi. Laso. Lasi mini neli pu abangke lo la Karbi Honghari dhorom amei keseng abangke mepiklo, ning arongpiklo. Lapen ilitum adhorom abang ingtangpo pusi neli ning thelo. Lasi chorolo, non nanglitum dak laso amei nangkeseng apot. Pen ilitum ta non uri nelitum nang an lahai kam klem chikiduk dunpo, lasi lahai abang ilitum ta kapechan thi aphan ke klempo. Pen ilitum ta, ili ta thek an abang cherap dun. Lasi non dak abangke Nelitum ove lo porhi do ra do pu neli mo akorte do, neli do. Amat la neli mo korte, atum abang itum korte, atum abang pen pusonsi, punali pusonsi. Mane abang lo thek-olo pulote, hala aphan abang Khrista keponji aphan porhi-o. Amat neli mo atum abangke hala Khrista kethek kethek aphan chirayam koklo, Khrista ta dun thek. Non ta dak arong ta neliphan ke nangpu atum do. Nang ke ketok kelut ta thek. Ke nang ke Khrista dura, nangphan ke Khristari Secretary nangpakpo. Amat neli pulo. Adventist Study Church la. Lapen archu achiklo, dak November tarik 30 ta dak Borphei along prosar do. Amat hala inut Timung sangho, aphrang manda chingki-o chethan-o. Hala abang ke neliphan Khrista nangkitingkok aphrang ta. Anarsi dak prosar ne chetong loklo. Ari, nangphan ne kai ne Khrista si ne tingke cholo nang kali. Kali. Si pulote nang Khrista ne tingke. Nang e kachingthang ke jata nang Khrista na ari ong pena kai tang thirset ke. Or yut je kove chuche duma bong me ke. Amatsi Khrista tingkoklo. Pi pulo ne hor yut je duma bong me. Kove chuche ke. Athema. Ne ke la Dimumar pen kove biting phan. Kethan akong dei phan. Eko nang hor yut dei. Eko nang kove chu dei. Jongsi ne hor yut det kove chu det pute. Pu la la Dimu phan ne supo phan ne pupo. Hor yut dei pu. Nang ne yut le ko. Kove mati. Laso matha si ne hor yut je kove chuche duma bong me. Lasi la ta itum Honghari atum asap sup, non neli ahin pen bang he lake. Mane aphan junre, chure problem le he. He thek asonte, non itum amei, dhorom amei pen ta, hor abang itum chiri cha, laba chethan pon. Kam duni, juni, sida. Bangla pusonsi over, abang kelam bedeni. Atai silo itum charli pon nangji. Lasi mesen lok do, don la, so committee sing phan lasi. Isi dak kipu dunji abang lahelo. Nangtum aphan kachori dun, ba chini rinlo. Dak ke non si keseng mi la, lapusi non laso committee along keklem atum secretary, president kedo, member singlo. Lake nangtum si non iphrang kosonsi keklem nangji ma, kedam nangji ma, lake nangtum si nangthan nangpere, panbom nangpo, si chinglo. Lasi kedo, nangtum Central Committee, District Committee, Howrah Committee pen kevang korte, di general ni pat, ta pini dak arong si chetong sa kedo aphan ta, pini dak si chetong thek apot neli pen ta, suri suri kardom pisi, lam theta pan sing pen kok.